Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma antal abadiyul qadimul awwalu wa ala fadlikal azim wa junudikal muawwali wa hadha amun jadidun qad aqbala alaina nas'alukal ismata fihi minasyaitanir rajim wa awliyaihi wa junudihi والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربنا إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.